Belai no uanamasingcha patimung tabuk Tripura hasteo bulai toklai thaklailiya. Kaisa bodol bai tei kaisa bodol phan seklai chopolaimani thaklailiya. Thangnai salo kisa romwi obo haino nukjagwi tongkha Tripura hasteni kwrwng kwrwng amchaio. Tini haino hai Satmono RD block Chalta Sora Debendra Rojak parao khoroksa BJP ni samung tangnai adong themrang rok bai tanwi butharwi bolong bisingo khitar kwlangjakmani patimung nukjakha. Sawi mankha, thangnai horni damchuku swk tamani jorao Rana Mohan Tripura mungwi khoroksa nokni ongkhor thangmani tei kiphilwi phailiya bupha Rajendra Tripura. Tini phungo bini mang kwthwi mankha bini nokni 2 kilometer hakchalo. Kubung manwi bai tanjakmani mari sago tongo. Bini bihik tei bwsa khoroktham tongo. Sawi mankha Rana Mohan Tripura BJP ni khoroksa adong. Ulo Satmono thana police no koktwma horjakha. Patima thaio thangwi soikhe BJP ni MDC Hongsu Kumar Tripura. Bo o patimano twi belaino sejamung phunukha tei bwthar thani Tipra Mothani themrokni yak tongo hwnwi bo kok siljakha MDC Hongsu Kumar Tripura khobwi Rana Mohan Tripura ni bihik bo. Tei kaham khe o thwimano twi chernaini bagwi kok kwcharkha. Acha, nini uansukmani bai, nwsaino sobo bwthak hinwi na uansuk, nini uansukmani tei. Sobo bwthak hinwi. Tipra Motha bwthak labli. Nwsai tma, nwsai kla BJP party ni? BJP party khai bo. Oh, acha. Waisa je khari ma thuja, bolong bo. Miya bazar ni phai phano? Thamani? Miya sombar din. Age rok bo hum kirjak. Ha? Age rok bo hum kirjak. Hum kirjak. Khari ma thuja. Khari ma thuja. Nogni rok khai ma tongjak? BJP party khaiya hinwi bono BJP party khaiya hinwi nai maya hinwi. Nokharo buni somoyo. Nwng khlai bini bihik? Ang khe bini bihik. Chwrai matham, chala masa bwrwi mangnwi. Thik ase. 2 kilometer hakchalo. Kubung manwi bai tanjakmani mari sago tongo. Bini bihik tei bwsa khoroktham tongo. Sawi mankha Rana Mohan Tripura BJP ni khoroksa adong. Ulo Satmono thana police no koktwma horjakha. Patima thaio thangwi soikhe BJP ni MDC Hongsu Kumar Tripura. Bo o patimano twi belaino sejamung phunukha tei bwthar thani Tipra Mothani themrokni yak tongo hwnwi bo kok siljakha MDC Hongsu Kumar Tripura khobwi Rana Mohan Tripura ni bihik bo. Tei kaham khe o thwimano twi chernaini bagwi kok kwcharkha. Acha, nini uansukmani bai, nwsaino sobo bwthak hinwi na uansuk, nini uansukmani tei. Sobo bwthak hinwi. Tipra Motha bwthak labli. Nwsai tma, nwsai kla BJP party ni? BJP party khai bo. Oh, acha. Waisa je khari ma thuja, bolong bo. Miya bazar ni phai phano? Thamani? Miya sombar din. Age rok bo hum kirjak. Ha? Age rok bo hum kirjak. Hum kirjak. Khari ma thuja. Khari ma thuja. Nogni rok khai ma tongjak? BJP party khaiya hinwi bono BJP party khaiya hinwi nai maya hinwi. Nokharo buni somoyo. Nwng khlai bini bihik? Ang khe bini bihik. Chwrai matham, chala masa bwrwi mangnwi. Thik ase. Acha, acha. Chwng tabuk tamo para sabo? Devendra. Devendra Ruaja parago, ang oro phai kasui phaikha. Chini Bharatiya Janata Party ni kaisa karjokorta ebong chini goto baro village committee ni member, booth committee ni sodosyo, emonki mondol ni sodosyo bo tongo, pristha promukh daityo tongo. Bono tini je BJP khlaimani je ekta oporad bai, IPFT ebong, sorry, Tipra Mothani je bibhinno gunda bahini rok prokasyo je dharalo ostro bai tini da bai tanwi muthwiwi onnanno jaga tanwi tini oro phai, khitarwi lama koklai ri phaikha. Obo susto todonto khainani nangnai ebong je jara obo hai khainai borokno chwng tibro ninda khlaio, borokno chwng ekdom somorthon khaimaya, obo sompurno omanobik je bini poribar ni chwrai rok, chwrai bwsa bwsa bini bobiswtno chwng chinta dhara khai chini rajya sarkar ebong Bharatiya Janata Party sarkar chwng chinta dhara khainani nai tongo. Emonki borokni poribar ni je sodosyo bini attiyo sojonno chwng Agartala go mukhyamantri ni oro chwng khobor pathaikha ebong tabuk police todonto khai tongo. Obo poriskar je jeta duskriti rokno obono police greptar khainai ebong police bono susto todonto khainai. Chwngbo dabi narogo je bono susto todonto khlai dusi rokno dristantomulok sasti khlainani bagwi, jate o elakano ekta oshanti khaimani bagwi, se oshantini birudde chwng agami dino kok tisanai ebong oboni birudde chwng lorai khainai. Dhonnobad. BJP bai Tipra Mothani bising thangnai sal kisa romwi urpati laimung chopor laimani thaklailiya. Haste hapang jora thwgwino kok kwcharwi tongo tong kwchang tongnani, yang Tipra Mothani ojama bubagra bo tong kwchang tongnani dopha kiching dopha ta bulaidi, ta bwtharlaidi, ta toklaidi hwnwi kok kwcharjak. Phiya saborok ba BJP, IPFT tei Tipra Mothani kwcharo hor phwnangwi tongkha sawi manliya. Obo haino sumung tisai tongkha tong kosong lukurok.